Kula kauncengan kan daerah pelengahan di bari enggak. Kalau 10 pagi pengajian. Lebet betu ampar kula dari bari. Lebet daerah pelengahan ku bisa enggak macet tepak ke pasaran. Nelpon kula ke panitia. Panitia, kula macet pasaran tak bisa nih. Kau ni iben sepeda motor. Bu, tak saya kiai mun kun iben sepeda jauh ke dalam mah. Engki dengan mobil tak bisa lebet macet yang kula kun iben sepeda. Punten kiai tak saya kiai. Ya kun iben mobil. Macet tak bisa. Kawal lagi ya. Muni kawal pakun bisa magi macet. Kon iben mobil kak. Alhamdulillah bisa lebet tongku. Me tak bisa lebet. Cek kule kon iben ambulan. Ingin coba ke puskesmas bi panitia. Neno. Wah ada pak ke pasar. Beri lebat. Me tak beri lebat cak goreng mayit. Saya dah mau liasin. Abuh kejok ngitek kule kak. Kan berde video ngeprank tema mati yang kurang. Ya Allah haram gula ngetek tak kok bini berde saya gente kan. Bini gula lagi ngode kan. Ya Allah apa salah ibu baca ilmu ambulan bi gula cek karo tuana Petra kita ibu baca. Baca kapi. Allahumma odi ya Allah. Allahumma odi. Alhamdulillah selamat. Mulai di pengajian lanjut ke pengajian situ nggak sampai mulai ke rumah sing malam. Alhamdulillah sing malam odi kak iki. Orang makin sacara menyuguh jerengkong bimbang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu. Al-ayah sadaqallahul azim amma ba'd. Ulama'una al-'izza wa masyayikhuna al-ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Ajunan semulja guru badan kaula juga guru pada ajunan Kyai Haji Mukhlis Ansari. Dak selerana badan kaula ngaturake ta'zim ban hormat saagung-agungipun. Ajunan Kiai Fakhrul Razi, ajunan Kiai Syaiful Bahri, tak kalep ajunan Kiai Farid, ajunan Kiai Abdul Majid, dan seteja para kiai, seteja para guru sampun alengki nyuun sapora. Tak bisa nyebut satu persatu karena keterbatasan pengauning badan kaula, namun dak seteja para alim sampun hadir, sedikit pun tak mengurangi ta'zim secara pribadi badan kaula. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat di lingkup Kelurahan Lawangan Daya tanpa terkecuali sahibul manzil wa sahibud da'wah Bapak Sulistiono. Terjukan seteja hadirin yang hadir dak seteja ajunan badan kaula amul ja'aki ban badan kaula yakin ajunan seteja imul ja'aki Allah. Jam'iyah hadarah al-muhibbin semulai kala pimpin pamausan salawat ngireng kaula ban ajunan amuci ban asyukur saat mangken kaula ban ajunan takdir apangki pole atau mo pole akatia lambak to mantapangki kak dinto mangken takdir atau mo pole neka nunjuaki berarti sampian kilo sete karena mun sampian sete mangken tak kira atau mo menter ki lanceng umur si barokah menter ki da apa akamoloten tahun datang. Benih cuma sekalian bulan molot menter ali beli molot ki nyapo ah. Mun parlo itu akina sampian menter tak temati ah. Bo beda si amin gitu. Nah apa kalau aku mun maksud menter lanceng umur si barokah.
Salawat bersalam nyereng ngaturake da ajunan Gusti Kanjeng Nabi. Sekak dima Gusti Kanjeng Nabi kak dinto tungsit tunga orang seiyar pertolongan nak seanya masyafaat neng akhirat. Kalau ben syafaat kak dinto kawula ben ajunan macem-macem seuntu oleh pengakuan dari ajunan Gusti Kanjeng Nabi. Salah situ nga kalaban cara abada aki al-ihtifal bi maulidin Nabi. Jadi kawula ben ajunan a maulid kak dinto tocuena sepaling agung keng makle syafaati bi Gusti Kanjeng Nabi. Ketika kau leben ajunan syafaati bi Gusti Kanjeng Nabi, maka kau leben ajunan sanaos ahli maksiat, sanaos ahli ala kutusak, kau leben ajunan tak kira jeting dak ke neraka. Manter iki baga bi Gusti Kanjeng Nabi. Amin. Amin Allahumma. Malabudian i akhirat kak dinto hadirin, saya bisa abdi syafaat kak dinto bedelema. Sepaling agung gak dinto ajunan Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi neka saya bisa apereng syafaat pertama kali. Senomor 2 Al-Qur'an. Al-Qur'an juga bisa abri syafaat, abri pertolongan. Senomor 3 Ramadan. Senomor 4 malaikat. Karena bada debu wala yasfa'una illa liman irtada. Senomor 5 as-solihun, orang soleh. 5 kak dinto bekal apa yang syafaat dek kaula ajunan. Makanya kaula ben ajunan mulai mangkin long molong, mi pola kaula ben ajunan bingkengan gak dinto sa ampun sete syafaatin bi Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Apa kaula ajunan mi parlo syafaat gak dinto hadirin. Manusia nika sesuai kalaban tubun Allah di dalam Al-Qur'an. Ternyata parlo selamat nika itelok kenengan. Nabi Isa alaihi salam gak dinto adebu. Sedebuna Nabi Isa ni kebi Allah Subhanahu wa taala sampai makin ipabakun dalam Al-Qur'an sebagai bentuk renungan ben mulang kaul ajunan. Napa debuna Nabi Isa? Wassalamu alayya yauma wulidtu wa yauma amutu wa yauma ub'atsu hayya. Samuka kasalamatan atas kaula yauma wulidtu are kaula lahiraki. Wa yauma amutu ban are kaula sete aki wa yauma ub'atsu hayya ban are kaula pace kepole. Telok ni kaula ban ajuran abad aki selamat hadirin. Makana manhaj ahlus sunnah wal jamaah meskipun pemahaman Islam selain beda setak kesokan ahlus sunnah wal jamaah beji tak usah rembi amu lagi ilmu tabu le enyo lagi selamat bener. Beda selamatan 4 bulanan nggih. Bada selamatan 7 bulanan, bener. Apa-apa mi enyo lagi selamat. Napa saya soon? Udah cercer. Tuh ini ada ten, kamu tak ada cercer ambul. Tuh deh. Malah ada sampean. Nah, untuk dus. Gitu kan, oke. Tadi, kayak pendera abeto, ego. Wanita mau orang abeto, gila ada abeto ya. Ketika ulama najunan hadirin kalaban ayat wassalamu alayya yauma wulidtu samuka kasalamatan atas kaula are kaula lahiraki. Ahlus sunnah wal jamaah abone cuma ketika lahir ki ilmu kandungan le enyo lagi selamat 4 bulan 7 bulan. Ana apa menyo lagi selamat ketika 4 bulan? Karena beda hadis ketika kandungan 4 bulan fayunfakhu fihi ruh wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katbir rizki wa ajalihi syaqiyyin aw sa'id. Peji 4 bulan ilmu kandungannya beni ke Etiop odi beni cuma odi tapi takdir etoles. Beda 4 si etoles ketika beda ilmu kandungan. Sepertama bi katbir rizki etoles rizkina. Jadi manusia ini kayak etoles kada soki apa melarat apa sedeng tentu aki mulai dari dalam kandungan. Selamatin makle takdir teti orang segempang rizki, teti orang semurah rizki. Amin Allahumma. Karena orang gak ditoga, berde selakona melarat tapi pesena jadi, berde selakona demang tapi olehnya banyak nyopet. Nih kayaknya agak kakek.
Rizki ini kata pada kak, napa boleh setretan gula benajunan. Kembar tak pada rizki nengki. Napa boleh bentatang ke tak pada. Emak Timur jual sati bisa beli sepeda. Icu Barat jual sati sepeda dan nengkin jual. Mak tak pada rizki ini kata pada. Makan anyuon ke Allah. Mantar ke Allah betul orang si kempang rizki. Kau tu soki kapiru, cak soki kapi kak. Mau soki kapi mati orang. Enggak kan? Terjadi inflasi. Jadi gula ben ajunan ini keanyuon gempang rizki. Napa saya kocak gempang rizki? Sudah bersitung. Rizki ini ka masuk ke beten. Kullu ma yanfa'uk. Rizki ini ka masuk ke gula ajunan. Anyuon mantar tandi penyakit. Orang ini kakak mun tandi penyakit kak. Rizki ini ka masuk kapi. Bener? Bada orang Allah ibri pese triliunan miliaran kak. Keng komplikasi. Ki kok sampai nyeke darah tinggi. Kok ajam telgetel. Wah, di sini tak. Ibri inteh pucuk, abu kencing pakak. Ibri kacang, asam urat. Semak lemak, kolesterol. Pese makin miliaran mun saya masuk cuma aing nasi cekung buneng pote. Napa faidana pese banyak keng mun abu tak terasa. Orang lawangan deje nih kak. Tenlok suki kapi Allah keng sampurna. Ibri kok sape, nyetel potel. Ibri kok ajam, ya wal suwal. Nggak makin nih ke ibri es nih gani. Teh napa nih teh kotak teh pucuk nih kak. Teh gelas, ibri teh gelas. Mun tak yenom, benih kencing manis. Engak ke anak saya tak noro iroma dong. Kayak leon lemarin. Benih keng bi penyakit, keng iman paiman. Kan sampurna nih kak, nyaman. Ki, makanya bojik lem tabu, ini onak ki menter gempang rizki sedekah. Banyak malam-malam sama gempang rizki nih kak. Menter kauliban ajunan termasuk orang si bisa ngamalaki. Nah apaan sih kegempang rizki? Perhatikan. Orang setiap lestari asolat pas adu aki orang sepona. Orang sepona itu aki bi ajunan. Maka ajunan ini ke Allah kegempang rizki nah. Cak kau amin adu agelu. Ngaronyan deg dah ya siapa sih? Antar bisa ngelakon lagi kan? Ketina apa caranya? Perhatikan kak, perhatikan. Dan gula sampai makin ki ngamalaki. Perhatikan senikah nih. Mari asolat sambian. Selana soko ni kecil under oba. Teng sepona tu aki senikah. Rabbighfirli wali walidayya. Rabbighfirli wali walidayya. Rabbighfirli wali walidayya. Rabbighfirli wali walidayya. Iba capak kalih. Nomor 5 ang ipa terus. Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Orang seadu aki orang sepo salah strena asolat katiki buru maka bakal ibri 4 keistimewaan. Sepertama kutiba barron liwalidai sampian etoles anak sing ngabekte karing tua meskipun sampian aslina bunten lo ngabekte. Sapora ajunan kak dinto hadirin lambe masake karing tua langka karing tua korang ngajar karing tua makin ring tua ampun sete minta asapora tak bisa. Keng pun mari abajeng itu aki katiki buru. Katina pada guna kanjeng Nabi Imam Ibnu Sirin acareta etoles sareng Imam Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin kanjeng Nabi ada gu sanika innar rajula la yamutu walidah wa huwa aqin bihima fayad'u Allah lahuma min ba'di mautihima fayaktubullahu lahu minal barin. Bade orang langka karing tua kurang ngajar karing tua keng pandring tua mate bi anak itu aki polan minta asapora ring tua latade ki odi ing langka masake kurang ngajar maka makin langka kurang ngajar korban mati itu aki fayaktubullahu lahu minal barin anak si kurang ngajar nikah kor gelem anyu onaki sapora ring tua sampuna sete etoles anak sing ngabekte tak etoles anak si tereka saya tak saya cang sapa kana Khalil Yasin malam masa ceramah ko cang makiki oding langka korban mati dua aki ring tua etoles anak sing ngabekte oh ya munda iya kana mayu pong embu ki badet yang penting aki gelu kapan mati pah dua aki gelu benih senika maksudnya hadis kak dinto nunjuk aki bahwa kau leben ajunan setoman salah karing tua punten tada kata-kata terlambat untuk memperbaiki sekalipun orang tua nikah ampun tada cara nah ambu tua aki salah situ ngakalaban cara lastari asolat cender obe selana gelu angka astana rabbighfirli wali walidayya rabbighfirli wali walidayya rabbighfirli wali walidayya rabbighfirli wali walidayya sambil kiki maknana sapora aki tu sa kaula ya Allah bendeng tua dua kaula
warhamhuma ben kani seraki ring tua dua kaula kama rabbayani shaghira akatia ring tua dua lambe ni serdeten kaula ketika kaula ki keni. Sepertama si adua nikah kutiba barran liwalidai tulis ngabekte karing tua. Nomor 2 orang si adua nikah sampian eka waris andi nak foto solihin ben solihat. Amin kota. Cengeng. Lesu ngarat lagi kak. Cak mulai buat maghrib lagi. Cak ten gula terjadwal buat ini saya kan tu kak tak langkong. Jadi sapor ten gula telat sapor aki kak lagi. Benih gula si telat keng sampian ngadek gelus entar kan. Baca gula cang buat ini saya sampean buat maghrib lah depan. Tak napa lagi kak. Engke mulai buat maghrib tikal bahalan. Oning gula sampian leso payah. Gula ala ko makin ki entar etek dente si tek dente tak lum dateng. Cak mulai buat maghrib sampai makin kita mari. Mulia gak ada tu dus bulan berkat mari ngala. Tikal dente pacogo pa sekali. Deki mari na tore bah mulia ring berenggi. Enten lo kira abir gula gak paling telo jam pidato gula. Wah. Langsung geleng tak nyaman bagi geleng on. Pon, nomor 2 eka waris andi nak foto soleh ben solihah. Nomor 3 orang satu akhir yang tua ketika buruh eka gempang rizki. Lenik kasih paling pokok kaula anjunan gempang rizki kak. Beni soki, ya cuk soki cuk alhamdulillah. Maka tak soki ker gempang rizki ni kak alhamdulillah. Napa boleh pahibir idu salah soki bagi gempang rizki boni ka syukur libalian. Keng maka tak soki ker gempang rizki ni ka ampun sampurna kaula ben ajunan. Enggi? Apa sebab? Karena kaula ajunan hadirin, korla gempang rizki ini keteka hajar kak. Karena antara orang sesoki dan semelarat kan pada aslinya kak. Enggak kan? Pada. Sesoki andi Roma rajo kamar sanga, semelarat rumah situng kamar nih kini pada menasaring sekamar saya kendengnya kak. Masa pulang kamar sanga semalam ngale sangang kali deh. Ya bita tat mun soki jo rokokan Marlboro kan 30 sanga mun semelarat rokok opet kan 7.500 pada opet Marlboro paling isomet teti kokos kan. Masa pulan Marlboro pan isomet pah teti garagar deh. Malah mun iki ba sepedaan si Marlboro kari ke pusat. Si opet pakun tak luang jeung mate. Kan wada tadi ya. Wada. Yalah aing tat mun sok jo enomna aberna mun semelarat enomna aing pote otaba aberna pale mare masuk ibu anggi ya kak. Masa ikan to bulan beda sini kak. Milo aku me kak. Eman cong mari nginum Coca-Cola. Ada suruh mulai kadek nih kak. Neka, saya teku je samsu saya rokok aning Suryami dah iya. On. Nomor 4 orang satu akhir yang tua pada benci nikah. Nikah eka waris mate asangu iman Islam. Sekasukan ngamal lagi ya tore. Ben mari abajeng. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Cender oba selana tuli angka Rabbighfirli wa liwalidayya Rabbighfirli wa liwalidayya Rabbighfirli wa liwalidayya Rabbighfirli wa liwalidayya nomor 5 pah petotok Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Mentir teka hajat. Pon. Dadi manusia ini kesempatan pertama inyo lagi selamat mulai di dalam kandungan mak le rezeki na gampang. Nomor 2 etoles rezeki ilmu tabu. Nomor 2 napa etoles takdir ilmu tabu lanceng umur. Maka kawan kandung itu aki Allahumma tawwil umrahu wa sahhi jasadahu. Ya Allah, bajik sebudak ilmu tabu palancang umrah ben pasehat badanna. Itu aki. Nomor 3 syaqiyin au sa'id. Celaka atau bebecer ampun etoles. Maka dapat kandungan 4 bulan kak dinto pah enyo onaki selamat hadirin. Ero maca aki surah Maryam mun bini mak leratin mak le fokus akhlak kepada ben Siti Maryam. Pakon mau saki surah Yusuf mun lake mak le genteng engak Khalil Yasin. Arami haha kapin. Kesampean lo parca aja cek gula genteng. Tak kira parca aja gula belok parca aja. Mau saki surah Muhammad akhlak ke mak le fokus. Lahir lah ini kapakon salamati boleh. Cara apa? Mun rajina sampian rembi sampian ceu mun bisa masuk norok ke dalam norok anap norok ke dalam ruangannya guna ke dalam apa sih rono
Suruh beliman kada temujum ni. Mun sebini remberon ke dalam ruangan kita. Yang kuat jemput bisa. Anak apa pun bisa masuk ke dalam ruangan mi apa konoro, anak kaman lahir mak le tuli bisa ada nih kak. Ada nih sekanan iko masih kacer. Napa faidana? Salima min ummis sibyan. Selamat dari penyakit setan senyaman ummis sibyan. Terus kalimat si masuk kada ke kopeng ini kalimat Allah dan kalimat Muhammad. Anak kula lahir bah bidan tuli ikala ikiba ke dalam. Bi kula tanya kiba kamu bu? Ki pandi inna gelu. Tinggal cender pandi. Cak ni kan menintara ke muslimat anak kula ko bigun. Atau ada ni gelu. Kentat ki pandi inna ki kalampi inna de ki pah ada ni. Bi kula ke benda ada ni gelu. Mak le saya masuk ke kopeng ni kalimat Allah ka ada. Mun keluan ikiba ke jeding saya masuk ka ada ke kopeng canteng odol sikat sabun andok ju saya masuk ka ada. Ada ni gelu karena make adan lo pada ban adan Jumatan ruwa ka. Bunyi pak hayya 'alas shalah. Capok tombu ki namun dai. Ada panda apa sebenting kalimat cokop. Cok je kaje tu kok jebol ko penga. Dek panda pakai ni sebenting cokop. Allahu akbar, Allahu akbar. Kau tu aki. Allahu akbar, Allahu akbar. Keng mun tak biasa adan latihan tokoknya ladar sambian. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Anang melak takbiran je pak kok. Ni kan sudah mulai kada ni kan. Ben dua ni pada mulai. Tere mulai kada. Tere boleh man kada. Beliin biasa 100 skor mulai kadang. Nah, aduh badai kau. Coba beli 1 juta mangkat deh. Cek bener tadi, mun 100 badai ya kau. Nyakui tambahan dengar. Tak langkong mun nguncang gula boleh cek begintar gula kan. Adzan sekanan iqamah sekacer. Allahu akbar, syahadu an la ilaha illallah. Pah epakon mau saki al-qadir telo kali. Terus maca aki kulhu telo kali. Pamare kak benih kulhu. Pamare. Napa faidana? Seiyadani sekanan iqamah sekacer al-qadir telo kali, kulhu telo kali. Maka selain selamat dari ummis sibyan, selain saya masuk ada ke kuping anak-anak ni ke kalimat Allah dan kalimat Muhammad, nak kanak ni ka ejamin bi Allah. Tak kira toras sekalakuan zina mulai dari rembi sampai budian mati bakal ijaga serang Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Ni kakak makana ya budak rembang nandi petok ku jadi ni sekali. Jadi nabi ni boleh nandi anak. Bon. Jadi kak dintok ketika lahir pah salamati tengki pah beda akikoh biasa nah. Akikoh ni kemun laki embi 2 mun bini embi situng. Tapi nikah kesempurnaan make laki embi situng tak apa-apa. Senika. Terus nyembeli embi nikah beda caranya cek pun ulama nang kitab. Akikoh nikah embi nikah selangkong saya. Selangkong saya tak apa-apa sedina. Selangkong saya tolang nikah cek togel. Tapi kalau dari setiap was-ruasen nikah tafaulan li sihhati badanil walad mak lebetena anak ni kebi Allah pasalamat. Dadi mun untuk akikoh sepaling saya tolang ni kecek sampai togel kalak diwas-ruasan. Make togel tak apa-apa. Sini kan. Engki kalak daging ngetok. Kalak daging tak napa. Tolang aja penoro. Mana buan sampean cek gula pidato nah. Cerah aja gua. Samur umur gula pidato buru makin nek kandai kak iki. Apa tuh pakar ngapa nih kage? Saya harus ngajak nih kegela. 200 per mulai. Coba, adalah tak nyampe dah. Macam iya, macamnya. Tak ada yang tambah coba ya kalak lagi. Boleh serogi ni. Allahumma salli ala Muhammad. Terus selangkong saya palap pada cepon epakon pasangi matu. Nang kitab ni disebut lagi nang kitab Mu'tabarah katibai juri kitab yang ada tu talibin. Me pakon pakani mak pasangi matu sakoni mak le akhlak anak ni kebagus hadirin. Terus pah asma pasai itu bagian dari mendidik. Nama itu harus saya.
Mun nyama tak saya oba sapora pah beda orang anya macobik umpama pah beda anya macobik ikan to oba mi nyari ngitung ani ka ORG kan tinggal terus tinggi ka entak ngali ka story aku ring ka Ikaw lihat terus tinggal lagi. Tinggal lagi sini kamu kita ngiding laung bu sini kamu lihat namanya ni. Coba akan dibagi burung. Le asma basai hadirin asma basai. Terus kenapa boleh? Teknik. Kenapa teknik nih kah? Teknik ni kan nyari deeren semanis sebeni masaan apoi. Mana bi Mekah ni ke korma. Tahun yang lawangan daya ni kami pola acem gitu. Celok. Pau peluk kemben saya begitu. Gedeng. Entar ke kiai patah. Apa? Siapa ngajak juga? La haula wala quwata illa billah. Anang siapa ya kak? Engkau bulan ni kan ni ngaranya ku kanjana siapa? Kedok sekali kau. Mereka sunat lagi. Coba niku. Udah dia nyampir sekian boleh nyampir makan. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi teknik ni kan tarda ke ulama, hadirin tarda ke ulama. Kak dinto teknik ke kiai, dekibi ulama ni ka ECR, tapi lo ECR TV, kalak dari lesan ulama sabak kanak-kanak ni kah. Jadi saya masuk kada ke kopeng ni kalimat Allah, kalimat Muhammad, saya masuk kalian anak-anak ni kata fa'ulan wa tabarrukan minal ulama. Senikah. Ini keselamatan ketika lahir. Wa yauma amutu nomor 2 parlo selamat nikah yauma amutu are kaula sete aki. Makanya ahlu sunnah wal jamaah mun beda orang sete kan dia hole kan ki. Kan dia hole nggih. Banga sepo sampun sete iya holen banga sepo sampun atinggal tunyak inyo lagi sepora. Kirimi ganjaran di luar ahlu sunnah wal jamaah tak kesokan ngirim ganjaran nika. Kaula benajunan berdasarkan ayat ini wa yauma amutu parlo keselamatan ketika sete kaula ben ajunan ketika sete enyo onaki selamat dak ke Allah semoga kaula ben ajunan bingkengan ketika sete bina foto enyo onaki seorang amin sehingga kaula ben ajunan bakal teti orang selamat bakal teti orang pecerah amin sehingga kaula ben ajunan teti orang selamat masuk ke alam barzan Allah amin. Senomor 3 wa yauma uba'atsu hayya nyoon salamet kaula yauma uba'atsu hayya are kaula pace kepole lahir nyoon selamat kalaban cara selamatin sete nyoon selamat tahlilin iya kholen ketika ce kepole budian dak remah cara nyoon lagi selamat budian ni kebeni bektona minta selamat mangken kaula ben ajunan amolot kak dinto keng budian ketika ibaca kementir selamat takalaban syafaat ta Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amin. Maka napa amolot kak iman kak diman anapa untuk membuktikan bahwa kaula ben ajunan ni kecinta mun cinta dak Kanjeng Nabi tak kira burung bakal ibrik syafaat karena Kanjeng Nabi sajanji anta ma'aman ahbabta kake bakal ipapolong ben orang saya kecintain. Mun coba ngaku cinta gampang kak. Mun itanya aki sadir cinta tak cinta dengan Nabi cinta. Pakun sanika sapora cek pun ring bengkalan jak cila tak atolang kak. Nggih kan? Tapi makilang ngaku cinta mun tak ibukti aki tak kira terima. Manidda'a hubban Nabi siapa yang mengaku cinta kepada Nabi Muhammad tapi tidak ada pembuktian fada'wahu kadzibun pengakuannya itu bohong tidak akan diterima. Alhamdulillah. Keluarga Bapak Haji Muhammad Sulistiono ajunan seteja Rabu saat mangken berkorban buah beni tak banyak abing bak je kan okay, kan untuk membuktikan cinta karena orang mun cinta ni kan pasti berkorban cek ngaku cinta mun tidak ada pengorbanan bener lambak bude lagu gunung tinggi kulalui bola bola sungai musiku seberangi anu nambik je kening
Allahumma sholli ala Muhammad. Ngaku cinta kanjeng Nabi keng tak ada pengorbanan. Nakal hadirin. Ngaku cinta ada kanjeng Nabi tapi walam yattabi li sunnatihi, keng tak ngalako lakon kanjeng Nabi. Nakal. Ingat napa kanjeng Nabi? Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Nabi Muhammad tegas, keras ketika ada orang kafir senantang dek ke Islam. Tapi kanjeng Nabi ini kelemes, halus ketika ngadu pada Islam mah. Elawangan daya tidak ada orang kafir sebeda pada Islam mah. Tori pelemes tetanggaan menurut kanjeng Nabi. Tori bagus setretanan, tori cato kanan. Ya beda tokar bentatang kebia. Sejak dengan bolong gak sepenting mari coba tori pebicek boleh, mari tak saya tori pas saya boleh, usaha bagus boleh. Bila-bila sekejap masuk ke tahun politik 2024 akan ada pesta demokrasi. Calonnya makin jan banyak, telok insyaallah bakal jadi calon presiden. Tak pada pilihan, wajar cek telok ya suruh pada dek remah kak. Mentro pada, situng boy calon. Ti nama kita pada tak usah patang becik, tak usah patang cermet, lembek kan mari guleban sambian. Patang cermet, patang becik, ibu-ibu atokar, patang maar, patang minder, ya tas teti menteri nah. Halo, ada rumah mundanya. Tadi guleban sambian gule kutikal atokar bentatang ke, gara-gara tak pada pilihan erok du kardu, patang gedak, patang maar. Paling rugi menentukan bentetang ke gara-gara presiden. Apa? Ku leben sampean ku leku mun mati. Billahi presiden tak kira nyanda ke sampean. Tetangga saya dah gedak semua kau lagi majid. Nggih kan? Tinggal ni jaring Bengkalan, bocah ruwet. Paling tanya aki, milih siapa kak? Ya tak nurut cek nurut atekos. Maksud kak? Ya tak nurut aseket nurut asatos. Wah hahaha kok. Tapi ini kebengkalan. Pamekasan ini kota pendidikan. Banyak alim ulama. Banyak para kiai. Mundeng labengan deje muntanya aki. Milih siapa kak? Tak tahu nak. Cengkok ring awam. Ada ente kiai kok apa cang kiai. Nuruk kiai kok. Cengkok tak tahu. Pala cang kiai mira kok mira. Pala cang kiai biru kok biru. Saya kedua nih kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Boh, bang tempo ingat kah? Mun beda beri pese ku leku presiden galak napa tak galak? Galak cek ngeco akin takok yoko. Pahi juluin. Tak langkong make galak sing ngajak betul tidak eren. Thank you kak. Kebeli semen, pebicek tabi ngeroma, pola beda saya tak becek, pebicek tertepan ya kan. Kita kebeli paket di TikTok get-getan ini. Cek sampai dia ergi. Terselamat tekapi amin. Tore, karena anak apa hadirin? Kula benajunan kata tangke ni pasti butuh kah? Ada orang tak butuh kata tangke. Kula sampai makin kita teman mangki, ada orang tak perlu ke orang lain. Ada orang tak perlu kata tangke. Pakuatin, pahebatin, pakun barlo. Napa boleh kelakuan berak, kelakuan sara. Kelakuan saya paling misem, parlo kata tangke. Kelakuan apa? Misem. Kelakuan paling jemang. Misem ni kan paling jemang kan? Tapi parlo kata tangke. Padahal ada sudah mengiban misem ni kan? Tak luang setrum, tak luang paket, tak luang pulsa, tak usah majar pajak. Keng misem ni kan makin paling jemang. Parlo kata tangke. Ardena. Mun bi tibi ance misem. Mun tak keng parak deti ya pula. Misal saus parlo tatang kenapa boleh lebih berat dari nikah hadirin. Maka nak kanjeng Nabi gak dintong. Orang saya sangat akor lemes seneng kepada Islam hadirin. Masalah keng tak pada pulang bereng lo pada. Ni kula sering ngebenda hadirin. Jangan mengharap persamaan tapi hargailah perbedaan. Apa sebab manusia ni kalau takdir bi Allah tak pada kapi. Allah ke baik kriki lemak dia tak pada kah? Ngarep pada sampean. Mun pak ngarep pada teman mikir mun lemak ni ke esena polempol kapi. Iki bayi apa? Ada polempol. Pan polempol kapi bedem aja. Iki ba landu. Ngalto landu. Pandek gelu. Tina makela tak pada sepenting al-ittihadu yujidul quwa wal quwatu tudmanun najah. Kalau bersatu kita akan kuat. Tina makita pada sepenting mesitung al-mu'minu lil mu'minin kal bunyan yasuddu ba'duhum ba'da. Mukmin pada mukmin ini kepada bangunan hadirin. Kalau tadi bangunan bulan tak pada beda pasir, beda semen, nggih, beda aing, beda petak kapi kujur, pasir kapi kening tompo karo. Aing kapi karo ke bandi.
campur ben semben ben kapi mancing dadi Roma. Sanika mukmin. La tahtakir man dunaka fali kulli syai'in maziyah. Cek ampo congoco reng lain makita pada. Pol paling pande keng cek congoco make paling pande. Nika make paling pande mun bede kiai nika sing ngater. Ibri keistimewaan pande keng make pande tukang ngater kiai dia. Ngereng kiai, ngereng. Nika make paling renjeng cek pangater kiai. Di majeding jong lurus ke timur ke sampean ya. Meren bah HP ngomong gede aja deki impian bah masuk boleh. Mun tak epong kak C dah kebi kiai. Paling rinjeng keng tak peratu ngatur kiai ni. Si bandek si peratu kan senika. Teken tek make bandek salah bandek kini tine jak cocok. Ngatur kiai tak peratu. Kebaya apa? Elong mun ketel. Ibrik naria kurbang elong. Lekan kan pada tempat tak. Likulli maqamin maqal wa likulli maqalin maqam. Tiap tempat beda lakona, tiap lako beda kena-kena, beda tempat dah. Sanikah hadirin. Nika make paling renjeng mun ketibi, ke apa mun ketibi. Wah hai kau sampe. Nika paling renjeng ke mun ketibi dah faedah naka. Apolong ben sini ke ini anek sebelah renjeng apolong bu mangken. Barat tu mun lah apolong deh kan. Nah, iya bukti aki, baru maju. Minta masak apa kuburan. Sanikah mun apolong dadi tore kula ben ajunan tak pada. Tak usah atokar, tak badok, tak usah avesatore, pelengkap. Jadi ketika lain, nika makle satu sama lain saling melengkapi. Bener nih kalau gedeng tak game macam-macam bernada beda pote, na beda biru, na beda merah, na beda celengah. Mun pote kapi tak ning baca tulis sendiri kan? Engki kan? Makanya cek ngerpada hadirin, cek ngerpada. Manusia ni kebi Allah lakar tak pada. Anapa? Makle saling melengkapi antara satu dengan yang lain. Kita beda tapi tetap satu tujuan. Kita binika tapi tunggal ika. Kita berbeda-beda tapi satu tujuan. Jangan mengharap sama. Indonesia itu terdiri dari 1340 suku. 1340 suku. Lain betisnya. Kan? Cak kutuk yang pah antara Madura suku Madura dengan yang lain, dengan Melayu, dengan Bugis, dengan Dayak. Madura pada Madura, tak pada kak? Bener? Madura sekanto ben Madura seejebe, tak pada. Pasuruan, Probolinggo, Banyuwangi, Madura keng lain ben kanto kak, magi pada Madura. Pontianak, Madura keng lain, bahasa napa tak pada. Kanto jalan, Pontianak, tembok. Mon tembok kan tempatnya cek rudina. Pontianak orang ke tembok. Jalan tembok. Kan lain nih kak. Enggak kan? Cek Bondeng Bengkalan bin Magabin. Kan tuh bin Magabin Sumenep. Siapa ngajak jin mengancin ya kak? Reng Madura sebagai Kalimantan Selatan lain. Cangreng Lawangan Daya Rocek. Madura sebagai Kalimantan Selatan Pencok. Ring Madura sebada babian mancok. Mun paring babian tar Kalawangan Daya re, buk mele mancong dua. Ku tak jawab, tak usah melelek nyari tibi kadang. Lah mereka campur bentong celatong apa kan? Lu gak sama. Madura pada Madura tak pada kan. Napa boleh benjaba. Bu cung jauhan pidan. Makanya pas sampai ring surga jepah abin di Kalawangan Daya, selaki tak tahu jak Madura, selawangan Daya tak tahu jak jebah, injek kiamat dia. Selaki ring jebah, malam pertama ngucak selaki ke sini, dicekel di. Pemantelik biasa sini, muntak melerok ya. Padahal yang selaki dicekel kok teguh aki, HP maksud tak. Dicekel nih. Ente kan pemantelik jala bola. Jadi namun cekel jadi nak. Sebini pulan mantan anyar trotaan di anak, pulan trotaan di anak. Usul ke selake masuk KB mas. Lawangan aja mun trotaan di anak masuk KB. Masuk KB mas. Iya dek masuk KB. Kemper. Jak suruh aja suruh masuk KB aja dah cecer sekali. Masuk KB. Saya masih nyebut.
Ngapa nak kau tak pertanyaan? Allahumma sholli ala Muhammad. Perambil agak dito kau leben ajunan yang ikut Rasulullah pasti menghargai perbedaan. Kita memang tidak sama, bukan berarti harus berpisah karena al mu'minu lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'duhum ba'dha. Buktikan kalau cinta sama Rasulullah dengan cara ittiba li sunnatihi. Kalako pada lampan Gusti Kanjeng Nabi. Mun la itoro cek bater berarti kau leben ajunan ampun atoro ajunan Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun la atoro Kanjeng Nabi bakal isafaatin. Mun la isafaatin tak kira burung bakal selamat masuk surga. Amin. Masa ungguan kan? Mun iki bebi Kanjeng Nabi kalaban syafaat. Jadi buktena syafaat. Napa faedah syafaat? Orang sekotuna masuk neraka pah burung pah masuk surga ni ke syafaat. Iki bebi Kanjeng Nabi masuk surga. Tak beki nerongkok masuk bu nyono no jaberno. Mun kawal selamat. Sampean tarik ke surga jengi benar narkoba kak. Bahaya apa tak bahaya? King mun sing awal Kapolres Pamekasan, bi polisi Sampang tak kira yamba sampean. Padahal ini benar narkoba sampean. Bi polisi Bengkalan tak kira yokom. Bi polisi Surabaya tak kira pambu. Padahal ini benar narkoba. Mak bisa. Sing ibempian ring parat tu ke atas enggak. Benih kalau kebaisi makin masuk surga mun andi ring dalam kembangan budi. Jelas? Mun ikawal abo, mun ikawal ada tak selamat tak. Kula sering cerita gi guru kula cerita. Itu sok kula cerita. Mun ikawal pasti selamat. Kula kaun jangan kan daerah pelengahan di bari enggak. Kalau 10 pagi pengajian. Lebet betuampar kula dari bari. Lebet daerah pelengahan ku bisa enggak macet tepak ke pasaran. Nilpun kula ke panitia. Panitia kula macet pasaran tak bisa nih. Kon iben sepeda motor. Bu tak saya kiai mun kon iben sepeda jauh ke dalam mah. Engki dengan mobil tak bisa lebet macet yang kula kon iben sepeda. Punten kiai tak saya kiai. Ya kon iben mobil macet tak bisa. Kawal lagi kiai. Mun kawal pun bisa magi macet. Kon iben mobil kak alhamdulillah bisa lebet tongku. Me tak bisa lebet cek kula kon iben ambulan. Ingin cuma ke puskesmas bi panitia. Reno. Wah, ada ke pasar. Beli lebat. Minta beli lebat cacang goreng mayit. Saya dah mau Yasin. Abuh kejok ngitek kula kan. Kan berde video ngeprank tema mati yang kurang. Ya Allah, haram kula ngitek tak kok bini berde sa gente kan. Bini kula lagi ngode kan. Ya Allah, apa salah ibu baca ilmu ambulan bi kula. Cek karo tuana Petra kita ibu baca. Cakap Allahumma odi ya Allah, Allahumma odi. Alhamdulillah selamat. Mulai di pengajian lanjut ke pengajian situ nggak sampai mulai ke rumah sing malam. Alhamdulillah sing malam odi kak iki. Orang makin sacara menyuguh jerengkong bimbang. Kula mikir hadirin ngak nih kesafaatnya mana kak? Cek lekaro Holil Yasin siapa Holil? Cek dengan tamun ke Holilur Rahman Bengkalan mantan bupati ruah. Mun lebet orang yang kira lagan lagi ay baki orang raja. Cek lekaro Holil Yasin Bengkalan beni anang kiai, anang ring tani. Anang ring tani gula kak. Kempian tak kira bar jaja bulan mua gula ngak ring Jakarta. Jadi bang semua sama. Cek lekaro Holil Yasin anang ring tani tak andi ilmu beni kiai. Ring tani. Pah nembus pasar. Beni Holil lemage Holil anang ring tani keng muni bedai ambulan nga. Beni Holil saya bes ambulan na ju. Jadi make Holil Yasin mun iki beban ambulan salah. Selamat ngak ni ke syafaat itu lagi nah menter pada nuru ambulan sampean. Takut saya ngucap amin ya. Maksudnya menter syafaat Nabi Gusti Kanjeng Nabi. Jadi makilah ahli dosa ahli maksiat. King mun Kanjeng Nabi sing ibu kalaban syafaat. Cek ko beter, pakun lolos, pakun selamat nik kasi ayarep. Pas saya oleh syafaat, orang selebur dak Gusti Kanjeng Nabi. Bapan ngaku lebur iblis syafaat, kor lebur bede buktena. Nah apa buktena? Ki mangkene ka bede pengorbanan. Terus ittiba li sunnatihi norok lalampana, mangkin muang bekto sampian, muang tenaga. Insyaallah gak dintu bisa dadi hujjah ben alasan kaula ajunan cinta dak Kanjeng Nabi. Mun la terima pengakuan cinta gak dintu insyaallah kaula ben ajunan. Bekal selamat iki bebi Kanjeng Nabi kalaban syafaat. Mun la iki bekalaban syafaat cek ku bet tereng lawangan deje sampian mikir aja dosa ahli maksiat bekal masuk swarga tak kira nyeting ka neraka. Amin Allahumma.
Pon sangat dintoh bisa saya pada Pak. Kurang berlebih nah nyuun sepora begelak sampean nih Kak. Mungkin ampun pukul sangat. Ongguan. Babahaya jana. Aja kau cak PSUI dah bagus bengkona gula. Umpah dekir bagus bengkona bang ucap. Cek lanceng colong holin. Ada apa Kak? Billahi tengah foto kasih tujuh kau. Keng bah gula besok. Nama aja ongguan. Takut senyambit. Sampai kau 11 siap. Sampai kau 11 siap tak gulian. Siap 7 sampai kau 11. Cak gulian kok mulia Kak. Hadirin, sana sambil kerja, semoga saya pada Pak beda manfaat. Thank you kan? Jadi manusia ni perlu keselamatan itu lo kenangan. Kayak ingat ni. Jadi peleman sampean deki pada online nak. Takut rajin atanya ro deki bune bah lebur lek bune senika. Jadi mun deki atanya ki rajin. Apa kau cangkak? Telok. Kuntung telok. Ya kan telok. Apaan Kak? Le je kalau pai kabeh du kan. Wassalamu alayya yauma wulidtu wa yauma amutu wa yauma ub'atsu hayya. Nyuun selamat ketika lahir, nyuun selamat ketika seteh, nyuun selamat ketika ibaca ke mahsyar. Saya rasa selamat ketika rimbi, ring tua nyuun lagi selamat. Saya rasa nyuun lagi selamat ketika mate, bi nak foto nyuun lagi selamat. Saya rasa selamat ketika kau lecek ke mahsyar. Kanjing Nabi, makanya makin kuda ben sampean keng long molong mak le kapan cek kemudian pas selamat bi kanjing Nabi kala ben syafaat. On, Nabi pada bener asli fadl dari Allah. Nabi pada salah asli omber dari keendengan ben kebutuhan pribadi. Nyuun sapora ben nyuun pelerasaki. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya kurang panjang, tahun depan diundang lagi. Buah durian, buah kedongdong. Cukup sekian dong. Akhiran, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.